Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, mi onorar bái Abdul Hai. Aijja onorar muntu kessú Rohingya koumor edde ar Folostinor hóbor loiyóre házir ói giyé. Hoila sátot mari, ziín Butidongor mari Rohingya ókkol asé, itarar uore Mog bagiye gorédde zulum hínor babote uggwá Rohingyaye boyan goijjé dé, hínor babote hoiyum buli acá gorír. Mog bagiye Butidong town hoóde yíanore kobza gorónor baade becá-becí Rohingya ókkolor fara ókkol borbad diyé, farattún niyalai diyé, baade fúañti fúañti taráre gór hísafe ham gorá baiyé ar duk tokolif ókkol diyé dé yíanore bordac gorí nofarí becá diya Rohingya ókkol endilla gór sariyóre uaccá tiraccá oinno mikká zaiyóre sara loiyé, zattún kessú asé te besi kiniyóre oinno decót mari giyé ar zindigi goríbar rasta nofonor zoriya. Endilla ziín niki duk tokolifor mari zindigi gorédde endilla Rohingya hín ikkattú loraili ikkat uddé, ikkattú loraili ikkat uddé, endilla adá fool mikká ma ói giyé goi dé hálotor mari. Mog bagi ziín asé itara Butidong townor mari endilla Rohingya ókkolore fottí din endilla bicí bor ham ókkol gorába ar ham goráiyóre thiañ foicá yó nodé, endilla ziyán Kejjepe fara asé, yíanottún uggwá Rohingyaye hoódde, ziín Mog bagi ókkol asé hítara raitta yó fara diyaba, dinotó ham gorába, ar héndilla aññí ek din raitta fara zonor mari endilla zai nofarí dé yíanolla buliyóre ziín Mog bagi ókkol asé ítara becá-becí zulum ottasari ókkol añáráre goijjé, eén hoiyóre hoiyé. Ar ziín Mog bagi asé hítara lagatar héndilla híbare ek hafta foijjonto dinor mari ham gorá baiyé, baade raitta híbare thingsong taga baiyé, yáni dine raite zettót mari ham gorá baiyé, íba arek din óran óiyore górot mari gúmot fori giyé goi, édin hamot zai nofaré bar. Ziín Mog bagi ókkol asé ítara arek din górot mari aiyóre híbare dóri becá-becí mara dóra goijjé ar zulum ottasari ókkol goríyore manúic híbare becá-becí norom gorí felaiyé buli hoiyóre hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar ziyán niki Rohingya koumor fara ókkol asé, Butidongor uttore ziín Rohingya koumor fara ókkol, Micon Zuwe ziyán niki fara asé, yíanor óuzur Feta Ali fara hoóde yíanor Dhabain Sara óuzuttún Maina ziyán niki Zati fara buli hoiyóre asé, yíanore ruzar eddókot mari niyoli zaibo óilla hoóilde, endilla Rohingya hínottún arekbar tara dorhás goríyore Id baade niyoliyum eén hoiyóre tara honódilla maniyóre Id baade taráre endilla farattún niyalaiyóre endilla faáror hañsa loiyóre kessú zaga ókkol Mog bagiye gorí diyóre taráre nizor bacá nize endilla terfal loiyóre bañdíyore tága baiyé dé yíanore yó dahá giyé. Ar tará endilla fúañti fúañti niyolonor fúañti e fara edin yíanor mari sairgán mosjid asé, baade sóuwan foijjonto modorosa adda moktob asé dé iín beggúninore uitará niyoli mottor Mog bagiye zaiyóre endilla báñgi diyé hoódde yíanore yó zana giyé. Ar héndilla Mongdu mari yó Rohingya ókkolor farar zedún niki cisbis ókkol asé iínore Mog bagiye yó lizar goi, fúañti fúañti Rohingyar tabbe ókkol asé dé ítara yó lizar goi buli hoiyóre yó hoór. Ziín niki endilla Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ítara wá besaito giyé dé éçe. Zen tarár Bangladecót nozaiyóre táigiyé goi, hítara nizor górot mari táikke, ehón basi asé dé ziín niki Bangladecót dáiye dé gór hínor zedún niki cisbis ókkol asé, cisbis hínore ziín Mog bagir tabbe, yar age militarir tabbe accíl, ehón Mog bagir tabbe óiye dé hítarar torfottún endilla lizai lizaiyóre bisi féler, ar kessú endilla tará nizor górot mari lizar goi, Mog bagire kessú thiañ diyóre. Ehá ziyán niki Mongdur Cúdafara asé, yíanor dibá niki tabbe Rocid buli hoiyóre asé, ítar torfóttun endilla farar mare beca beci pawar dahár Mog bagir, ar ítar fua zibá niki Nir Ahmod buli hoiyóre asé, ítar torfóttun zin manúic Bangladecót giyé goi, ítarar góror ziín niki asmali ókkol, kimoti ciz ókkol zeddún niki asé, iínoré lizaiyóre oinno mikká kessúre bisi féler, ar kessú endilla rizab goríyoré raikké, endilla dam diyoré endilla bisibólla kucíc gorér. Ar dhákor ziín niki manúic ókkol asé, ítara endilla óile tuáñra eén tuáñgor manúic, gorib gonda manúic, ziín niki besára óiyoré oinno mikká giyé goi, tarár ciz bis ókkol kiyólla bisi félor, yián tuáñrattún zorurot noó to, tuáñrattú thiañ híinor, tuáñrattú foicá óri ola manúic, tuáñra iín kiyólla gorór eén hoilé, endilla ítararé dómki diyoré nizam maraiyeré buli hoiyóre, endilla Cúdafarattún kessú Ruáingga ókkolé DVR or maré hóbor zanaiyé. Ar endilla tará nái buli, ar insán hísafe hás goríyoré ódode dhákor farar manúic tuáñrattún hás gorí iínoré rahám gorón sa, tuáñrattún ek hátkana foicá óri asé, kintu tuáñra Mog bagir bol loiyoré ziín niki Bangladecót giyé goi Ruáingga ítarar ciz bis ar oinno ziín niki besa kina goródde iín uggúa tuáñra códori banai felaiyó de yíanolla Allar dórattún honóttor maré basi nofaribá, ar koum honóddin no honóddin zite ói aibói, hétto dinor maré onorár hálot ki óibo de yían onorá nize báfi saibá. Osóde onorá musolman dórmo manódde gilé, Allaré dhoródde gilé, Allar waste yíanoré nogoríba buli acá gorí. Baade Bormá agagura endilla fozzat ókkol ór, kuduroti mosibot ókkol ódde yíanolla buliyóre Bormár mabelaré hál goríbolla ASEAN dec ókkolor torfottún mehénnot gorór buli hoiyóre endilla zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde íbar torfottún endilla media ókkolor muúntu hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki ASEAN decór zimmadar ókkol asé hítara, zibá niki Bormár senior general Min Aung Hlaing asé hítar loiyóre Thailand or maré endilla háftar bútore milibar asé buli hoiyóre Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim or torfottún hoiyé de yíanoré Malaysiar hóboror maré lekké de yíanor yó zana giyé. ASEAN decór ziín niki lidar ókkol asé ítara senior general Min Aung Hlaing loiyóre foóila bar endilla dola óibo de yíanor yó Anwar Ibrahim or torfottún hoiyé. Ar endilla mili zuliyóre ham goríbolla hín honnán hoódde gilé decór bútore ziín niki muckilati ókkol samna gorá forer, búsalor zoriya duk tokolif ókkol ódde, hána finar modot goríbar babote hás gorí hé moksod loiyóre gorídde, éçe fúañti fúañti uíno hál goríbolla añárar torfottún kucíc gorír buli hoiyóre, zibá niki Malaysiar maré endilla bajetor babote mocora uggúa ar elan uggúa goijjé de íbar maré hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar endilla mocora híba hondin óibo, ho tarikot óibo, iínor babote endilla kanunor muúntu nohó. Zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, ítar torfottún ASEAN dec ókkol loiyóre zibá uggúa niki razinama fañssán proposal dil de iínoré razi óiyoré fura gorí nofaré de yíanolla buliyóre ASEAN or boithókot beca beci endilla ítare nodhaké ar iínoré absent raikké. Kintu ehón zibá niki Malaysiar Prime Minister ar Malaysia ASEAN decór uggúa hísafe zimmadari adai gorédde íbayé Bormár maré zibá niki búsalor zoriya nuksan óiye de hítararé hána finar modot goríbolla military council loiyóre direct endilla hotábattára hoiyóre gorér. Ar Eprilor 8 tarikká Malaysiar adde Thailandor foreign minister ó Bormár maré zaiyóre Naypyidaw senior general Min Aung Hlaing loi dola óiyoré endilla uggúa mocora soille hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki Thailandor maré BIMSTEC boithók óiye de híbar maré zibá Anwar Ibrahim olla buliyóre Thailandor furan uggúa minister zibá niki hás nomainda hísafe ASEAN decóttun mokoror goijjé de híba yó senior general Min Aung Hlaing loi dola óiyoré, ziín niki endilla opposition party ókkol asé, ítarar loiyóre mili endilla peace process or hotá ókkol hoibólla buliyóre dorhás goijjé buli hoi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki peace process or hotá hoileyó, ziín military ye córot der híin uitará no maner, itará córot der híin uitará no maner de hísafe tarár dormiyani maré lagatar endilla larái ókkol soli zadde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki zulumkur Israil asé, itarár torfottún Folostinor maré lagatar hámla ókkol gorédde yíanor yó endilla Folostinor media ókkol ar report ókkolor torfottún dahá zar. Ziín niki Israili fous ókkol asé, Gazar maré laráir tíya goráibo buli hoi razinama gorónor baade lótiyóre ziín niki Janin adda ar refugee, Janin town or refugee camp asé de híinor maré hámla ókkol cúru goijjé de aijja 83 din óiye. Toi endilla mamela híinor maré beca beci gór ókkol báñgi bicái felaiyé, beca beci building ókkol hótom gorí felaiyé, ar ítara military outpost ókkol banadde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki gór ókkol banaiyóre, hás goríyore Al Dams buli hoiyóre ziyán niki zaga asé, yiánor dhake military bulldozer loiyóre, ziín niki Joura Al Dahab buli hoi zaga asé, yiánor mazé ek háfta foijjonto endilla milaiyóre rasta gorí félaiye buli hoiyóre yó hoiyé, ar ziyán niki Al Hadaf buli hoiyóre zaga asé, yiánor dhake yó beca beci gór ókkol báñgi félaiyóre, ziín niki pablik ókkol asé, ítarare niyalai di, aró military zaga ókkol tuwa foribó buli hoiyóre yó endilla order diyé, ar ziín niki military ókkol asé Israilor, ítarar ziín niki force ókkol asé, aró double goríyore Al Jalama hoóde checkpoint héttun foóñsai der buli hoiyóre yó hoóde yiánor yó zana giyé, ar ziín niki infantry unit asé, hítara ehón Al Gaf buli hoiyóre asé de híyanot de Wadi Burkin hoóde zaga híyanot mazé tara beca beci building ókkol milaiyóre zaga híinore arekbar bañdíbolla tara Israilor kobza banaibólla buliyóre kucíc gorédde, yiánor yó ítarar hóbor mutabek dahá giyé. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara aiccí 3 dinor mazé 600 foijjonto gór sáf goríyore milai félaiyé, ziín niki Jenin refugee camp asé, iínor mazé sáf gorí milai félaiyé. Baade 3000 foijjonto housing unit, ekkán housing unit or mazé 300 or uore gór asé, endilla 3000 foijjonto housing unit ziínore niki táki no fare, fák gorí félaiye báñgi suriyóre. Baade endilla beca beci códorir cisbis ókkol nuksani gorí félaiyé. Ar ehón ziín niki tarar cisbis ókkol asé, iínore Israile kobza gorédde, yiánor yó ítarar torfóttun elan goijjé. Ar ziín niki tarar operation or zoriya 21,000 foijjonto héndilla manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, ziyán niki Jenin town asé yiánottun. Arekbar ziyán niki 6000 foijjonto manúic ziyán niki Burkin buli hoiyóre zaga asé yiánottun, ar 32,000 foijjonto manúic ziín niki asé híin American University, Arab American University asé de, ére zaiyóre sára loiyé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar aiccí 3 dinor mazé 38 zon foijjonto manúic cóhid gorí félaiyé. Ar endilla aró tara systematically zulum ottasari ókkol goré hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, ítara loiyóre, ziín niki Hamasor fous, alliance fous asé, ítara loiyóre endilla beca beci zaga ókkolor mazé mukabela ókkol soillé buli hoi Hamasor torfóttun goto raitta ar binna ar ehón elan goijjé de dahá giyé. Ar ítara mukabela soillé de Sujaya, Zaitun, Shaf, Khan Yunis, Rafa, ei zaga iínor mazé mukabela soillé buli hoiyé. Ar goto hailla házinna 6 bazi lótiyóre 7 bazi fán foijjonto ziyán niki endilla Khan Yunis asé, yiánor mazé IOMF ziín niki asé, ítarar torfóttun strike goijjé, baade Ajala ziín niki familyr gór asé, ítarar héçe hámla gorónor zoriya duizon cóhid óiye buli hoiyé. Ar endilla Hamasor torfóttuno beca beci mukabela goijjé. Baade házinna 7 bazi lótiyóre 8 bazi fán foijjonto ziín niki East Jabaliya, the North West Rafa, baade South Khan Yunis asé de zaga híinor mazé beca beci mukabela ókkol soillé. Ar ziín niki East Rafa asé, Jenin, baade Khirbat Ada zaga hoóde iínor mazé yó endilla mukabela soillé. Ar Khan Yunisor mazé hoekzon cóhid óiye buli hoiyé. Baade 8 bazi lóti 9 bazi fán foijjonto ziyán niki Sujaya, the doin Khan Yunis asé de héçe Israilor torfóttun hórai no fariyóre uottún firin loiyóre hámla ókkol goijjé. Baade East Zaitunor mazé, the Sujayar mazé gunfire ókkol beca beci goijjé. Baade uottún endilla pressure ókkol goijjé. Baade endilla oinot tara forede endilla drone ókkol loiyóre hámla goijjé. Baade Rafa hoóde yiánor mazé yó drone loi hámla goijjé. Baade ziyán niki Tal Al Sultan hoóde yiánor yó zaga sáf goríyore milai félaiyé. Baade 9 bazi lóti 10 bazi fán foijjonto ziyán niki East Zaitun asé, híyanor mazé drone loiyóre hámla goijjé. Baade South East Gaza City ziyán niki asé ikká. Baade ódode East Khan Yunisor mazé ziyán niki Khuzza buli hoi zaga asé, yiánor mazé air strike goijjé. Baade 10 bazi lóti 11 bazi fán foijjonto East Sujaya ziyán niki asé, Zaitun ziyán niki asé, yiánor mazé endilla military ye giddi diyóre public ókkolore hámla goijjé. Baade híinore tiyai goráibolla buliyóre ziín niki mujahid ókkol asé, ítara wapes juab diyé. Baade ziyán niki East Shaf odda Tuffa buli hoi zaga asé, yiánor mazé drone loiyóre fire goijjé. Baade abar Khan Yunisor east or mazé Firin loi aiyóre hámla goijjé, zettót mari military ziín asé ítara hórai no fariyóre. Ar ebbar ziyán niki Buruj hoóde zaga híyanot mariyó drone loiyóre hámla goijjé, baade Shohila, baade Khan Yunis, héçe hámla goijjé dé héçe uggúa nurse cóhid óiye, baade ziín niki West Gaza City asé, eçé yó dhoilla bodhoilla zagat mare hámla goijjé, ar Arbi nam di hísabe becadiya firaiti muckil, amot 11 baze lotiyóre endilla 12 baze fán foijjonto, ziín niki Israeli fous ókkol asé, West Rafah mare endilla drone loiyóre hámla goríyóre Tuffah zaga hoóde yíanot mare beca beci nuksani ókkol óiye, amot raitor 1 baze North Rafah mare endilla drone loiyóre hámla goijjé, gunfire ókkol beca beci óiye, tara ekzon loi ekzon mukabela, mukamuki endilla beca beci ónor zoriya Israeli fous ókkolore beca beci jahannamot mare foóñsai faijjé buli hoiyóre tarár torfóttun hoóde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Yemeni fous ziín niki asé ítarar torfóttuno héndilla duwa dhoóñr ballistic missile héndilla Israelor diyan foijjonto airport ot mare hámla goijjé, fúañti fúañti gura gura missile ó hámla goijjé buli hoiyé, ar direct thíki faijjé buli hoiyóre Yemenor torfóttun hoóde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Yemeni fous ókkol asé, ítarar torfóttun uggúa precise missile, zibá niki ballistic missile hoó, zibáre hypersonic missile, kintu íbare nam diyé dé 2 lombor Folostin buli hoó, íbaye ziyán niki Ashdod Misha airbase asé, yáni ki feeling ere de zaga asé, yíanot mare direct zaiyóre foijjé, ziyán Ashdod buli hoó zaga kobza goijjé dé asé, yíanottú. Ódode missile hínor fúañti fúañti Jericho missile odda, Arrow missile, ziín niki battery loiyóre banaiya asé dé, ínor yó endilla mari beca beci zaga ókkol nuksani goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar dusra missile zibá niki Zulfikar, zibáre niki Ben Gurion Airport asé, yían Haifar, yían Yafa buli hoiyóre Arbi mare hoó, yíanot mare zaiyóre foijjé, héçe yó endilla beca beci airport or zaga ókkol nuksani gorónot mare kamiyab óiye. Ar lagatar zetodin foijjonto Gazar uore Israile hámla goríbo, hétodin foijjonto Yemeni yó tarar uore hámla gorát tákibo buli hoiyóre Yemeni fous ókkolor torfóttun elan nama ekkán niyalaiyé dé ettún zana giyé. Ar Amerikar torfóttun lagatar Israilore modot gorér, kafer ókkol ziín niki asé ítara edikka óiyore musolmanor uore kotole am gorér dé yíanolla buliyóre duniyat ammar musolman ókkole endilla jahad declare gorér dé yíanor yó dahá za. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó dé gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor dé eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.